Merhabalar. Bugün Pendik İskele'deyiz. Çınarca'ya gidiyoruz. Buradan Yalova'ya geçeceğiz. Biraz temiz oksijen almaya ihtiyacımız var ya artık. Abi bak şimdi burası Yalova Üniversitesi. Amına hiçliğin ortasında üniversite var. Burada kim okuyor? Allah rızası için burada okuyan biri bana ulaşabilir mi? Bu ne? Bu ambar mı bu? Ne? Hangar mı? Uçak mı saklıyorsunuz burada? Bu ne? Buraya biri okuyorsa bana ulaşabilir mi burada okuyan biri? Merhabalar. Bugün Yalova'dayız. Daha yoluna çıkacağım ya. Yerler ıslak ama yapacak bir şey yok. Çıkacağım. Daha yoluna. Şimdi dostlar yerler ıslak. Ben ölümlü bir dünyalıyım. Okey mi? Lastiğimiz Michelin Pilot Power 2 TT mi artık TT mi ne? Motorun halini görüyorsunuz. Her yer çamur falan. Ama ben bir ufak gazlamaya çalışacağım. Bir de ND filtre falan taktım. Güzel bir ayar yaptım. Shutter ayarı, renk ayarı falan.
Vallahi atlar. Merhaba. Merhaba. Şimdi ise Yalova iskelesindeyim. Sağımda solumda görevliler var da çok konuşamıyorum. Biraz denizi seyrettireceğim size. Motorun hali leş ya, hiç gösteresim yok. Leş oldu motor. Buranın yan tarafı, sağ taraf Atatürk'ün yürüyen köşkü. Zamanında çınar ağacının dallarını kestirmemek için köşkü sağ tarafa kaydırıyor falan. Orayı gezdim biraz. Bir de termal denilen bir ilçe daha var. Orada da bir köşk daha var. O daha büyük bir köşk. Motor da bu şekilde şu an. Her tarafı leş. Leş içinde. Tabii benim ayakkabılar falan da leş içinde. Kaskı falan göstereyim. Şöyle. Leş. Her yerim leş. Her yerim çamur, su, ıslak. Tabii üstüm kalın. Şöyle 1-2 kat giyindim. İçe yağmurluğu çektim. Ne olur ne olmaz diye. Deri ceket. Okey ama rüzgarda geçirmeyeyim diye. Bu yolculuk böyleydi, bu kadardı. Geldim, bir 4-5 gün takıldım, geri dönüyorum. Çok motor süremedim ama en azından kafa dinlemelik geldim. O şekilde. Görüşmek üzere. Bu videonun da burada sonuna gelelim.